Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. February ni 15 zanlei phungchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Thantlang khua palek sakhan cu sac ralhrang pawl nih raltuknak vanlawng hmang in bom an thlak. Sac ralhrang pawl nih Rakhine ram lei in Chin ramkulh ah thazaang an chap. Khi hnu ah sac ralhrang pawl nih ralkap uknak an thanh hnu nikua chungah khuate khuasarihnak tlawm lo sac ralhrang pawl nih mei an khangh. Monywa khualuhnak sac chakhlainak kaih cu an kai i sac ralhrang lei minung pahnih an thi. Thailand ram chaklei Duyin theidum chungah Kawlram mi pahnih thah an tong. Phakan ah vawlei mimh ruangah minung paruk ruak char a si cang timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Thantlang khua palek sakhan cu sac ralhrang pawl nih raltuknak vanlawng hmang in bom an thlak. Nizan February ni 14 zan suimilam 9 le minute 40 hrawng ah sac ralhrang pawl nih raltuknak vanlawng pahnih hmang in Thantlang khua palek sakhan cu bom an thlak tiah theih a si. Thantlang khua he mengtung pakua tluk aa hlatnak zong in sac ralhrang pawl nih vanlawng in bom an thlakmi a thawng cu a thang rih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. CNA le CDF phu hna nih an lakmi Thantlang khua palek sakhan cu raltuknak vanlawng hmang in a tlawm bik voihnih tiang bom an thlak hi a si i aa hliammi an um le um lo tu cu theih khawh a si rih lo. Sac ralhrang pawl nih Rakhine ram lei in Chin ramkulh ah thazaang an chap. Chin ramkulh ah ralkap thazaang chap dingin Rakhine ramkulh Sittwe lei in tilawng in an kal tiah CNF, CNA in chimphuannak nawl a ngeitu Salai Htet Ni nih a chim. Sittwe lei in sac tilawng nih ralkap le hriamnam hna a phurh hna. Sittwe in Chin ramkulh Paletwa lei ah tilam in kalnak a um. Tilawng nih a phurhmi hna hi Chin ramkulh ah thazaang chap dingin Thazaang chap dingin a thlahmi hna a si tiin thawng an kan thanh tiah Salai Htet Ni nih cun a chim. Ṭha tein timhtuahnak kan ngei ko. 2021, 2022 lio zong ah khan Chin ramkulh ah atu bantukin ralkap thazaang an rak chap. Atu belte cu phu tam ngai an i ṭhen caah ralring tein kan um ko tiah a chim chap. February thla chungah Matupi le Thantlang kal ah kahdohnak a zuar. Matupi pawng Razua sac ralkap sakhan ah ralkap ruak hna cu helicopter nih a thiar hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Thantlang palek sakhan kan lak hnu in Mi-35 nih bomb a thlak. Riahcaw zong a chenh hna i ralkap thazaang zong a chap hna tiah Salai Htet Ni nih cun a chim. Thantlang palek sakhan cu Chin ralkap nih an lak hnu in sac nih kan si khawh chung in kan sakhan cu kan lak ṭhan lai tiah cathanh an chuah. Khi hnu ah sac ralhrang pawl nih ralkap uknak an thanh hnu nikua chung ah khuate khuasarihnak tlawm lo sac ralhrang pawl nih mei an khangh. Sagaing ramṭhen Khin U peng cu sac ralhrang pawl nih ralkap uknak an thanh hnu in sac ralhrang pawl nih nikua chungah khuate khuasarihnak tlawm lo mei nan khangh tiah Khin U thawngfiang theitu phu sinin theih a si. February ni hnih ah sac ralhrang pawl nih peng 37 hna cu ralkap uknak an thanh i Khin U peng chung i a ummi khuate pawl hna ah ralkap ralhrang pawl hna cu nifatin in rallam sial in an lut i Tenasing khua le Soji khua hna ah lut in mipi inn pawl hna cu an khangh caah tualchung mi a thong reng lo hna cu a himnak hmun ah an zaam i mah a zaammi pawl hna nih hin ram mah a zaammi pawl hna nih cun a rannak in eidin tirawl thil pawl le a dang thilri pawl zong bawmhnak kan herh tiah an chim. Hi bantukin ral a zaammi chungah hin fa a pawi liomi le hnuk a ding liomi ngakchia an i tel i mah pawl hna cu ramtang ah caan karlak caah sak chommi thlam ah an um hna. Mah thlam pawl hna zong sac ralhrang pawl nih mei in an khanghpiak hna. Ramtang ah cun caan karlak dawr dingin kan kal a si caah eidin tirawl le a dang thil pawl zong bawmhnak kan herh tuk hringhran tiah Khin U peng thawngfiang chimtu nih cun a chim. February ni 33 ni zong ah khan Mingkinci khua, Lepainhlah khua le Lawngsing khua i a ummi mipi pawl hna cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in mei in an khangh i mah sac ralhrang pawl cu Lawngsi khua an um rih caah a pawngkam i ummi khua hna in mipi pawl hna cu an zaam hna dih tiah theih a si. Monywa khualuhnak sac chakhlainak kaih cu an kah i sac ralhrang lei minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khualuhnak sac chakhlainak kaih ah a ummi sac ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnu hna i minung pahnih an thi tiah Monywa mipi vengtu ralkap Chindwin Attack Force i chimphuannak nawl a ngeitu pakhat nih cun a chim. Nizan February ni 14 zan suimilam 8 le minute 15 hrawngah Monywa khualuhnak Yi-U San Kei ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi tiah Chindwin Attack Force i chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chim. Hi bantukin a tuahtu hi Chindwin Attack Force Battalion 2, Battalion 3, Battalion 4, Monywa The Boys, Chindwin Attack Force, Spring Dove le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. February ni 13 zanlei suimilam 6 hrawng zongah khan Monywa khua a hnulei sac sakhan cu Ṭaya hnisem mahmah hriamnam ngan in an kah i Nala Sabruk inn cungah a tla tiah Chindwin Attack Force phu nih cun an chim. Thailand ram chaklei Duyin theidum chungah Kawlram mi pahnih thah an tong. Thailand ram chaklei Chimphol peng chung i a ummi Duyin theidum ah Kawlram mi rian a ṭuantu minung pahnih hna cu nizan February ni 14 ni ah thah an tong tiah Thailand thawngzamh nih cun a langhter. Nizan February ni 14 zan suimilam 8 hrawngah hi bantukin thah a tongtu thah an ton cu Thailand palek pawl nih an theih i Thailand palek pawl nih an va zoh tik hna ahcun Kawlram mi minung pahnih cu dum i thlam chungah namte hliamhma in an thih cu an va hmuh hna. Mah a thimi pahnih hna hi kum 40 le kum 8 a simi le kum 50 le kum 8 a simi hna an si. A luanciami nikhat ni zong ah khan Thailand ram Samut Prakan peng chungah kum 20 le kum 3 a simi Myanmar rammi pakhat cu a umnak inn chungah thah a rak tong ve. Phakan ah vawlei mimh ruangah minung paruk ruak char a si cang. Phakan ah vawlei mimh ruangah minung paruk ruak char a si cang i a tlaumi cheukhat an um rih tiah tualchung mi nih an chim. Phakan peng Lungkhin khua pawngah February ni 12 zan ah pe 300 tluk a sangmi vawlei vor a mimi nizan February ni 14 zan tiangah ruak ruak ruk char a si cang tiah mibawm chantu phu hna nih cun an chim. Ruak ruak ruk char a si cang. A um an um rih caah kan kawl cuahmah hna tiah mi bawmchantu phu chungtel pakhat nih cun a chim. Hi bantukin vawlei a mimh lio ahhin Yimase lungkawlmi lungkawltu minung 10 hrawng hna cu an anh hna tiah tualchung mi nih cun an chim nain an hi nakin an tam deuh kho a si tiah zumh a si. Phakan ah hin January ni 30 ni zong ah khan pe 100 tluk a sangmi cu a rak mimh caah minung pali an rak thi. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. LCT channel a dirkamhmi tha a kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuala cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tin te tik cun e kan kir ṭhan lai.